KH Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing ila maw. Tuni June kha 18 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah Chin State sung thuthang i pai ma deuh in ah Kawlpi ah SAC te in ah van zuak in ah a kilehleh pasal papi kum 33 a phapan khat pen thatlum in ah han ah vuisim ahihnate kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Kawlpi huam sung, Kawlpi myo sungah Awngtisa veng sungah a teng ahi Ku Ye Zaw pen a inn panin ah a paikhiat zawh ni nih bang a phakhiat tak ciangin ah a innkuanpihte lunghimawh ahih manin a zonna uh panin ah han ah a kivui in ah liamma thauma khawng tawh kitun in ah omnate pen hong mukhia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ahih leh pen Ku Ye Zaw pen a innkuanpihte in ah a zonna uh panin ah han ah a mu ahi hi. Ama i luang tung, ama i pum tungah pen thauma a kipanin ah liamma bekbek pen vom zihziah hi. Tua ahih manin ah hih ama i luang zong pen a kivui khit sawtna het lo in ah a kivui khit tung phet in ah zong a kimukhia ahi hi. Tua ahih manin ah hih sanggampa i luang pen a innkuanpihte in ah han thuneite kiangah sum pia in ah lakhia in ah amau i Kawlte i ngeina tawh daitansakna nei kik uh ahi hi. Tua hi in ah hih Ku Ye Zaw a that tawh kisai in ah kua kipawlna hi ding hiam cih kithei lian lo hi mah leh galkapte le Pyusawthite khat zawzaw hi dingin ah innkuanpihte in ah ummawh ahi hi. Hih sanggampa Ku Ye Zaw pen zi nei khin bek tham lo in ah taneu lai nih zong pen a nei khin innkuan lutang khat zong ahi hi. Tua hi in ah hih a thahna uh tawh kisai in ah tuni tan ciang pen bang hangin a that a, bang hangin ah hih vuisim zah dong liang dingin ah selsim uh hiam cih pen kithei zo lo ahi hi. Tua ciangin ah a banah Chin State sung thuthang ahih leh pen a paisa in ah CDF Hakha sungah a duanzimu a sem Salai Sang Ling pen a GS Salai Za Cung Lian in ah a thah lup vai tawh kisai in ah makai thuneite lam panin ah thu bawl ding cih thadah in ah Salai Sang Ling i nu le pa sam in ah thu le late pen a pualamah genkhiatna nei lo in ah ipcip ding thu le late vauna nei uh hi ci hi. Kisai in ah The Chin Daily in ah a genna ahih leh pen CDF Hakha sungah Salai Sang Ling i kikaplup vai a kaplum GS Salai Za Cung Lian pen thu kibawl het lo a thahlupna hangin ah thukhun tawh kituak in ah nasepna kinei het lo in ah Salai Sang Ling pen mawhsakna nei zaw phial in ah a nu le pate tungah Sang Ling tungah pen mawhsakna nei zaw uh hi ci mawk hi. Hih tawh kisai in ah paisa in ah CDF Hakha te in ah hong nusiasa Salai Sang Ling i nu le pate sam in ah no kong sapna uh ahih leh pen no tawh kiho ding, ko i thugente pen hong ngai ding, a ngai dingin ah hong kisam hi. No lam panin ah bangmah genkhiat theih nading phalna om lo hi. Hih thu le la thupiang tuamtuamte tawh kisai in ah a pualam mipi i theih ding cihte khong zong pen na genkhiat loh ding uh ci-in ah CDF Hakha te lam panin ah vauna nei uh hi. Salai Sang Ling i a innkuanpihte, a paipih tuamtuamte tawh pen hih thu le la tawh kisai in ah a pualam ah pen genkhiat loh dingin ah CDF Hakha te in ah nasa takin ah genna mete vauna ci mai ding a a nei uh hi in ah hih tawh kisai The Chin Daily te i genna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Hih Salai Sang Ling pen a paisa hun in ah CDF Hakha sungah makai masa lam pawl hi in ah amau pen panmun kilaih tuamtuamna hangin ah amah pen CDF Hakha sungah thuneih luatna hi a sih naihuam sungin ah pen nei lian lo in ah Salai Za Cung Lian a thatlumpa pen thu tuamtuam le amau i sakhan vai tuamtuam hangin ah Salai Sang Ling in ah pen a pang na beng kha mawk hi. Tua huhau hangin ah Salai Za Cung Lian in ah a kaplupna panin ah hong nusia hi. Hih dan i et tak ciangin ah a masa in ah, hih dan i et tak ciangin ah Salai Sang Ling pen thu kineisak nuam pian ahih manin ah hih bangin ah a gamta zong hi kha thei ding hi. Tua ciangin ah Mindat myo zong pen SAC te in ah jet fighter tawh nasa takin ah bom khiatna a neihna uh hangin ah inn pawlkhat zong pen kanggawp hi. A paisa June kha 17 ni nitak lam nai 6 le minit 7 pawl in ah Naypyidaw i Lava lengkon panin ah hong lengkhia ahi jet fighter pen Mindat mai lamah bom tang nih khiat in ah mipi i tenna inn le lo nih pen, mipi i tenna inn nih pen kangmang hi tuak hi. A kimnai a inn pawlkhat zong pen zong kisia gawp maw, sukha gawp hi. June kha 17 ni zingsang lamin ah zong pen Mindat mai lam SAC te in ah khiat khat in ah bom tang li ta bang zong pen vial 17 bang nasa takin ah bom khiatna a nei ngekngek uh ahi hi. Hih SAC te in ah ni khat sung bekbek in ah bom a khiat pen 70 val zong khiat kha ding hi ci hi. Bang hangin ah hih zahzah in ah bom khiat hiam cih kithei lian lo hi mah leh kido kikapna pai in ah khangnote i om theih nading ommawhna tung uh pen nasa takin ah bom khiatna a nei hi ding hi ci in ah ki-ummawh maw. Tua hi in ah hih Mindat a la kik dingin a pai SAC te pen tuni tan ciang Mindat pen lut diak zo cih bel kiza nai sam lo ahih manin ah Mindat a kipanin ah a kibawlpih tuamtuam mate mau CPU, CPA cih min tawh nasepna nasa takin ah a neih ziahziah laitak uh hi. Tua ciangin ah Falam lam kik zawh nading vanlena tuamtuamte pen June kha 17 ni in ah Falam miuh maw nitak lamin ah tung ta hi ci in ah social media tungtawn in ah kitheikhia hi. Falam miuh pen sedabeng mawtaw khat in ah antang tan 25 ci a kipanin ah sathau, sikkang, bilatmi, sangvan le zatovan tuamtuamte pen a puak ahi hi. Tua banah hih Falam miuh Baila veng sungah pen numei nupi khat maw, pasal nei khin khat pen SAC galkapte khat in ah buan sim sawm cih thu ong thangkhia hi. A paisa June kha 16 ni Falam miuh Baila veng sungah pasal nei khin khat pen SAC pasal khat in ah buan sawm in ah hanciam hi mah leh a pasal in ah na lap man ahih manin ah hih galkap pa pen tai vingveng hi tuak hi. Thu le la a piandan tawh kisai in ah hih leh SAC galkap khat in ah hih nupinu inn sungah amah kia om laitakin ah va lut in ah vauna nei in ah inn pualamah paikhiatpih hi tuak hi. Hih numei in ah zong pen hih galkap pa thaupa hi mawk ta ahih manin ah nial ngam lo in ah ama i paipihna a zui hi in ah hih bangin ah thu le la pian hun laitakin ah hih sanggamnu i pasal zong pen Falam ah a tun laitak zong na hi citciat hi. Tua khit zawh hih galkap pa in ah hih numeinu pen khuapua lamah han lamah paipih dingin ah geelna nei hi in ah tua bek tham lo in ah ama i a silh niak le puante zong pen suahkhiat ding gen in ah na suah kei leh kong kap lum ding hi ci in ah zong vauna nei lai hi. Hih SAC pa in ah pen hih sanggamnu pen buanna a neih sawm laitakin ah a pasal pen inn ah a ciah laitak tawh kituak ahih manin ah a zi sam kawikawi in ah a om tak ciangin ah hih galkap pa lau ahih manin ah a phone le ama i vanzat tuamtuamte tawh tai vilvel pah hi tuak hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna ahih leh pen lauhuai mahmah hi zong ka dipkua mahmah hi. Thau tawh ngat in ah nasepna nei hi mawk in ah tua bek tham lo in ah buan sawm lai hi. Tua hi in ah hih a pasal om kei peuhmah leh pen a numei a dingin ah nathuai mahmah ding hi. Tua hangin ah galkapte pen a kideih lo hi. Amau ahih leh pen buanna ci a kipan zawhthawh thu tawh nasepnate pen mipite tungah nei lo mahmah in ah van le na inn hal nasepna tatsiatna tuamtuamte tam mahmah ahih manin ah tua huau hangin ah galkapte pen a kideih lo ahi hi. Hih sanggamnu i vai ah zong pen lungnuam lo mahmah ahihnate khuasung mipi khat in ah zong pulakna nei hi. SAC te pen Falam miuh sung a kipanin a kim nai huai tengah mun pen a lak zihziah laitak hi in ah Falam ah pen galkap tam mahmah in ah a tatsia zong pen pawlkhat om kha thei mah ding maw, tua ahih manin ah mipite pen kidophuai mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Tonzang khuapi kumpi nasemte pen June kha 17 ni in ah Kawlpi panin ah nasia takin ah honpi khat pen ciahto in ah Tedim panin ah June kha 18 ni in ah dingkhia hi ci in ah mipite i genna om hi. Tonzang khuapi kumpi nasemte pen June kha 17 ni in ah Kawlpi lam panin ah mawtawpi nga le cycle honpi khat tawh pen Tonzang khuapi zuan kik dingin ah hong paito uh hi. Tedim pen nitak lam nai 3 kim pawl in ah tung uh ahih manin ah Tonzang pen zuan suak ngam lo uh hi. June kha 18 ni tak ciangin ah galkapte in ah security laksak in ah Tedim panin ah a ciah ding honpi khat le Kawl pana teng pen kigawm khawm in ah Tonzang pen hong zuan kik ta uh hi. Hih ciah kikte sung panin ah non-CDM maw, kumpi sem laite le innkuan pen 270 kim bang zong pha ding hi ci in ah kitheikhia hi. June kha 17 ni bangin ah Tedim a tun tak ciangin ah Tedim a om kumpi nasem tuamtuamte in ah palik zum nuai, palikte i omna nuai lamdung suk ah pen dawnnate zong nei zihziah ahihna social media a video te zong ong kikhahkhia hi. Tua hinah hih a ciah kik kumpi nasemte pen mi 221 kim pha inah, tua bek tham lo inah mipi a zuan kik pen 50 kim pha kha thei ding inah kigawm inah 271 kim ong hi ding a, Tedim panin a dingkhia lian pen mawtaw kua le saikel 125 bang Tonzang a zuan kik uh ahi hi. Tua bek tham lo Tonzang mahmah a zong pen dena Falam a kipuak mite antang sathau vanzat tuamtuamte pen puakna zong pen nei thei pah uh hi. Tua hinah Tonzang pen Falam dan bel bang sam ken cin maw, innsia losia pen tawm mahmah lel ahih maninah, nasepna pe pen ol zaw kha ding ahi zongin a van le na teng a kigumang, a kilamang hi mawk ta inah a inn khawng bek a cian lai cih khawng ahih maninah, kumpi nasemte a ciah kik zenzen uh hanginah nasepnate bel nuam pak khol lo ding ahi zong bel zum puah bel a kul veve ahih maninah, a ciah lo bel a phamawh limlim maw. Tua hinah kumpi tulaitakin a SAC te lam paninah van le na a kisam khempeuh pen a hun lapinah puak hi peuh le bel tampi tak bel noptuamna om ding hi. Hih Tonzang a ciah kikte bang zong pen Tonzang RC biakinn ah an vak zihziah inah vokna leng pen go hi tuak hi. Hih tawh kisai inah June kha 17 ni inah ciahsuak ding cih a gel uh himah le a ciahsuak lohna hangin an nek tui dan bel koici bangin a bel vaihawm thei ding uh hiam? 18 ni ciah kik pan uh ahih maninah a na huan tampi takte bel paih mangin a bel om kha thei in cin maw. Hih vok gawh tawh kisai inah kua i gawh a mate mipite i gawh mah bawh ci bel kithei lian sam lo hi. Tua ciangin ah a paisa hun inah Lailo khuami lasa thei khat ahi Ku Cin Zin Thang pen Bangalore lam a paina paninah sita ahihna kitheikhia inah innkuanpihte bangin a pen ni khatvei vuibawlna nei inah a luang a tun tak ciangin a khatvei vui kik leuleu uh cih thu kiza hi. Amah ahih leh pen Lailo khuami hi inah kum 27 a pha pan a lasa thei Cin Zin Thang hi inah India lamah meileng tung painah a kiatna painah ong nusia ci-in ah zong a gen uh hi. Pawisate tawh kizopna painah pawisate lam pan maw, palaite lam panin ah, hih meilengte in ah gawizang mang eih mah in ah lak theih ding bangmah om lo hi ci-in ah a zak tak uh tak ciangin ah sanggampa Cin Zin Thang pen a vuibawl khin uh ahi hi. Himah leh June kha ni 9 ni tak ciangin ah Ku Cin Zin Thang pen Kawlgam lam panin ah, hih Aizawl mate Bangalore lamah nasem ding maw, a Lai Siangtho sang kah ding maw cih bel thei lo. Meileng tung pan ah lengkhia ci-in ah kitheikhia hi. Hih ama i vaipuak a lante in ah meileng in ah gawizan mang ahih manin ah lak theih ding bangmah om lo ci-in ah a innkuanpihte a zasak uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih bang thu le la om tak ciangin ah a luang ngah kik ding zong pen lamet om nawn lo ta ahih manin ah a innkuanpihte in ah June kha 11 ni in ah vuibawlnate ong nei to uh hi. Bangin ah zan mang liang cih pen innkuanpihte lam pan um thei khin lo hi ding uh hiam? Hih Zomi kipawlna tuamtuamte tawh a zon uh tak ciangin ah June kha 11 ni in ah lam gei ah khuaphawk lo sa in ah om lam pen kithei hi. Tua dungzui mah in ah zong pen zato kipuak pah vingveng himah leh lam gei ah a lup zawh, khuaphawk loh zawh pen na sawt khin pian ta ahih manin ah zato panin ah ong nusia veve hi. A innkuanpih naihuaite khat in a genna hi leh pen bangin ah ama i omna a kitheih loh tak ciangin ah agent te pen kizongsak in ah, hih agent te lam panin ah lak theih ding bangmah om lo ci-in ah ong gen uh hi. Tua hi in ah ama i luang om lopi in ah vuibawlna zong a kinei khin ta hi. Mi huh mi panpihte tawh nasepna kineih tak ciangin ah bangin ah ama i sihna tawh kisai in ah a zan mang ahih lohnate zong kithei in ah a hun lap in ah sanggampa zong pen a manlang in ah ama i lam gei ah a lupnate pen kiphawk pah in ah kidelh man hi leh pen zato ah pen ong nusia lo kha ding hi ci-in ah zong a innkuanpih naihuaite in a gen hi. Tua hi in ah hih sanggampa i luang tawh kisai innkuanpihte lunggulhna om mah bangin ah Delhi panin ah Aizawl pen vanleng tawh a puak uh ahi hi. June kha 14 ni zingsang lamah Lailo khua tung ta in ah June kha 16 ni zingsang lam mah in ah daitansakna zong hun khat a nei kik leuleu uh ong suak hi. Tua hi in ah hih sanggampa pen Malaysia zong nih vei bang a pai khin himah leh lawhcing thei lo in ah a nih vei mah in ah zong ong kimat tak ciangin ah lemsa nawn lo ta ahih manin ah pai nawn lo in ah Bangalore lam pai dingin ah a hanciam hi. Amah pen a zi tawh om khawm lo in ah a tate tawh bek om hi. A zi tawh pen kikhen in ah kum 4 pha pan numei khat pen a innkuanpihte tungah ap in ah amah pen Delhi Bangalore lamah pai dingin ah ong kisa to ahi hi. Gamdang pai mundang pai cih khawng pen palai agency puaisa gina lo i ngah khak zenzen le pen ei i damlohna cihte khong pen awlmawh lo in ah amau i sum ngah ding bek en ta mawk ahih manin, hih mi i zatzat khat mah mate, a muanhuai mahmah khat mah gamdang i pai tak ciangin ah i zat ding zong kideihsak hi hang. Tua ciangin ah, Taingen a om galkap mi lite pen Sihzang thautawite tungah ki-ap ahihna June kha 17 ni-in ah hong suahkhia uh hi. Tatcetci le Duh Tatcetci Zanei mi nih khat le a nautang nih mi li kigawm pen CDM Sizinte tungah hong ki-ap uh hi ci-in ah hong pulak hi. June kha 17 ni-in ah Kawlpi le Tedim kizopna lampi tungah om ahi Taingen khua kiphualsa tatmah 77 te khutnuai a om Tatjin 101 panin ah Tatcetci, Duh Tatcetci, nautang nih tawh mi li pen a thauzat teng uh tawh Sihzangte tungah ki-ap in ah Sihzangte in ah sum tawh pahtawina nei zo ahihna amau i social media tungtawn in ah hong pulak khia hi. Tua hi-in ah Sizin thautawite lam panin ah sum le pai pawlkhat pen huhna panpihna ci ding mah amau i thau na pua mawk ahih manin ah a leina dan in ah pen sum honpi khat ta na pia thei uh hi. Tua hi-in ah beisa hun in ah amau i thau zah manman tawh kituak in ah sum le pai a pia kitam mahmah hi mah leh tuhun tak ciangin ah sum le pai haksatna le thau zong pen ahi ciang khat zong kinei khin ta ahih manin ah hih bangin ah a tai om kik tak ciangin ah a thau zah man ding pen kuaman pia nawn lo in ah lungdam kohna dan le amau i lamsap ding cih bangin ah a pia bek uh hong suak hi. Tua lo Zogam sung hot news lo i gen ding om pak nawn kei in ah tuni thuthang i genna tua zah tawh a mansak hi ni leh.